Сиянь толгась, те монень те символ, те теке монь эсень оймем, сиясо палы. Весе стакачитне, талноматне ды мелявтоматне печтязь, аравтозь путовкстнэ топавтозь, седейшкава корты Александр Учеваткин. Те иень пелькстамосонть ёрокчист ды содамочист невтсть 123 тонавтыцят Россиянь 96 регионсто. Финалс понгсть ансяк 41. Кавто ковонь перть мольсь виев анокстамось, цётамось, диплом, кубок ды прявт казнесь, сиянь толгась. Мон ёвтавлинь сюкпрят, ки монень лездасть. Васняяк ёвтавлия те Маргарита Борисовна Кудашкинанень, минек нилеце лицеень прявтонь полавтыцянтень. Сон минек пек виев методист. Секскак уроконть минь теинек методикань коряс пек парсте. Сонензэ мон ёвтан покштояк покш сюкпря. Истя жо минек школань лицеень прявтонтень Лариса Николаевна Березинанень, конась монь мелень кирдсь, конатась лездась монень и ардоманть марто, и весементь марто, и пшкалинь кой-кона и тонавтыцятнень, и зярдо тонеть лездыть ве мельсэ, ве коллективсэ истямо важодемась, сон мельспаро и максы кода так вана истят изнямот. Кавто чинь перть весе вийтне каязельть важодемас. Мастер-класст, методикань комментарият, раськень оршамонь ды выставкань невтема. Ёвтама, Мордовиясто од тонавтыцясь яволявтсь прядонзо жюринть икеле пелькстамо ушодовомсто. Зярдо лиссь стакачи программанть ветямосо, ёвтазель мель витемс тевенть. Александр Учеваткин сеске лиссь пурнавозтнень икелев ды ютавтсь эрзянь келень урок, конасонть ёвтнесь эрзянь раськеде, морась эрзянь морот, мейсэ кепетизе весе пурнавозтнень мельёжост. Покш цяпамосо вастызь пурнавозтне раськень оршамопельде ды эрямопингеде невтевксэнть. Ёвтан сюкпря Маризь Кемаль патянень, сон монь максызе покаензэ, алкуксонь оршамонть мон тензэ пшкалинь. Мон муинь залстонть башкирэнь тейтерь, тейтеренть оршавтыя и тердия те вана оршамонть невтеме. Тейтересь оршамонть Оршизе. Мон, кода сон лиссь куроксто, оршинь тюштянь одижат, оршинь и прязон, и сакалот оршинь, и торам аволь покшке таргинь, и легенда ёвтнинь, и карминь ёвтнеме те оршамонть коряс, эрьва тешксэсь, эрьва тюсось, кодамо смустезэ, и тагояк тюштя ланга моро морынь, морынь оштё кодамо-бути моро. И ломантне, те вана оршамонть невтемась ульнесь аволь кода факт, а кода вана театральной истямо лувсо невтезь. И те пек мельс тусь и ломантнень, и жюринтень. Пелькстамотнеде башка ютавтозель домка кортамо масторонок регионтнэсэ тиринь кельтнень тонавтомадост. Саран ошсто вете иень перть важодиця тонавтыцянтень коряс истямо мелезэ. Мон сень кисэ улезэ тиринь келесь школасо, и улезэ сон теезь виев методикасо, эря педе-пес одокс ваномс, теемс истят формат муемс эйкакштненень седе, седе вечкевикс формат и культурань коряс, и келень коряс, и кинонь коряс, и эрьва мезень коряс, а кельтнень эрявить ванстомс. Мельстуиця кортамонть ванодо интервью программасо, кона лиси эфирс минек-каналсо сы уторникстэ вейксэ чассто. Пачтясы неть читнестэ Александр Учеваткин тонавтницянзо марто сырги Казанев научно-практической конференцияв ды Россиянь раськетнень кельсэ тонавтницятнень ловноматнес. Арсетяно од изнявкст. Ольга Чернова, Евгений Садков, Максим Кияйкин, Андрей Купряшкин. Кулят.